Ia, malo le soifua manuia i lau fetalaiga, ia faatalofa atu foi i lau susuga, ia aemaise foi le faatalofa i si o tatou atunuu alafai mai i lenei aso fou. Malo le usu Tiatia. Malo le soifua laulelei, soifua manuia lenei taeao matagofie i le alofa o le Alii. Faafetai foi i le Atua o lea ua maua lenei aso fou e faaopoopo i aso o le tatou ola, a o tatou feagai foi i o tatou tiute e tauave i lea aso ma lea aso. Ia, o le tatou faafetai lava lena e fai i aso uma pe a tatou aulia le aso fou. A, aua e leai se isi o tatou e e failoto pe a tatou tofafa atu lava i le pogisa, ia ma faatofa atu ai. A, Moni, moni. Aua e faapena lava le tatou soifuaga. Ia, ae faafetai o lea ua tatou aulia mai le aso fou. Ia, lea ua toe faaopoopo i aso foi o lo o tatou ola ma soifua ai. Manaia lelei, sao lelei le saunoaga a lau Afioga Galumalemana, ia o le tatou faafetai foi lena i le Alii, pei ona i ai lenei taeao fou ma lenei aso fou lea ua tatou aulia lelei, o lo o i ai lava nai vaega e tatau foi ona faamanino mo le faafofoga a le tatou atunuu i lenei taeao. Pei ona tilotilo atu, lea ua silasila le Faamasinoga foi lea e faataoto se alafua e limataitaiina ai ia tagi tau palota ia e tuuina atu. O le finagalo lena o le Faamasinoga i le faaiuga lea na lau i le vaiaso na tea nei i le Aso Faraile, i le tagi tau palota lea na faaulu mai i le itumalo o Vaimauga 3. O i foi la lea ua pine faamau ai, o, mata, o le mataupu lea na oo i luma o le Faamasinoga, a, i tuuaiga ia o faiga faaalatua ona o le tupe lea na ave i le aso o le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O la ua maea ona taoto i ai faaiuga a le Faamasinoga i tagi tau palota lea na lotea ma tagofia e le Faamasinoga ina ua maea le palota tele ia Aperila o le 2021. A o lea la ua toe oo atu i luma o le Faamasinoga. Lea la ua aumai le finagalo o le Faamasinoga, toe silasila e faataoto le alafua ina ia oo atu i isi foi mataupu faapenei i le lumanai, ia aua ne i toe toe avatua se tagi i se mataupu faapea. A, o la ua taoto. Aua o le finagalo o le Faamasinoga i le faaiuga lea, ua maumau ai le taimi. Ana faaaoga le taimi lea o le Faamasinoga e fai ai isi mataupu la e taoto, ia semanu ai ua ua fai ni faaiuga o na mataupu. O i foi la lea, ia nofo uta foi i ai latou e tapenaina ni mataupu faapenei o le Faamasinoga o Tagi Tau Palota. Ia latou loia ma ia silasila i ai loia i mataupu nei, aua ne i toe toe oo i le Faamasinoga o lea ua i ai faaiuga uma na taoto. A, ae pei o le silasila lena a le Faamasinoga, o lea foi ua aumai le finagalo o le Faamasinoga. O le silasila foi e fai ni totogi, totogi e itu auai o se Faamasinoga latou te avatu se mataupu ua maea ona fai se faaiuga, ia le tau atoa o le faagaoioiga o le Faamasinoga. O uiga la, o se tulaga foi lea e tatau ona nofo uta i ai i le lumanai. Aua o lea ua aumai manino lava le finagalo o le Faamasinoga ua maumau le latou taimi e fai ai lea mataupu. Leai ma ni mau na tuuina atu e lagolago ai tuuaiga e lavea ifo ai ni mau e malolosi ma mauaa e lagolago ai moliaga. A, ia lea foi la ua solo ia, e solo ia le tagi tau palota, ia toe solo ia foi le tagi na tali atu ai i le tagi tau palota. Manaia. A o le tala lena i le iuga lea ua ta talanoa i ai, o le silasila lena a le tatou Faamasinoga, faataoto se alafua ina ia aua ne i toe tupu mai le mea lea na tupu i le Faamasinoga lea ua maea atu. Manaia. Lelei, lea ua manino le faafofoga a le tatou atunuu i le tulaga o le toe tatalaina ma le toe faamaninoina o le vaega lea o lea ua mafai ona tuuina atu i totonu o le Ofisa o Faamasinoga. E mafai ona faalautele lau Afioga Galumalemana le tulaga lea le, le tafi foi lea ma le nuu i tulaga o pauta ma fualaau faasaina pei ona faafofoga i ai le tatou atunuu. Ia, atonu o le mataupu lea i le afioaga o Toamua ma le faaiuga ua faia e le aiga lea na maua i le osofaiga a leoleo, ia aisa, o marijuana, o laau malosi ma isi masini faaonaponei. O lea ua taoto mai ai i lau vaavaai i ai tailo i sau, sau faafofoga i ai. A o tatou aiga foi nei e nonofo i totonu o faiganuu, a o la e alaala i mea o eleele umia saoloto. Aua e i ai le tatou manatu foi lele a e nofo i lou fanua umia saoloto, e le oo atu i ai le malosi o le pulega a matai, ona o lou lava fanua. Ia, a o lea la ua aumai ai i i, e leai e, a faapea e te alaala i totonu o se afioaga o lea e i ai le faiganuu, ia e tatau foi la ona e fai mea faalogo i o i matai ia i totonu o le afioaga lea e i ai ma lou fanua umia saoloto. O a la tulaga e tutupu ma aliali mai, e i ai ia aulape o gaoioiga nei pe a faapea o ni faiga solitulafono, e oo i ai le malosi o le faaiuga a le nuu, ia ma faatulai ese ia le aiga ma le nuu. E pei la ona i ai le finagalo foi o le afioaga o Toamua i lana fono o le Aso Gafua lea na tu ai ma le tootoo i le aiga lea o lo o i ai tagata o lo o taofia i le taimi nei i le vaaiga a leoleo, o lea e masalomia e lo latou faafailele ia ma umia ia fualaau ma pauta faasaina. O lena pei na tau maua atu i le vaega lea faapea o le aiga e le o se aiga Toamua, a o le aiga ua faatau le latou fanua i totonu o le afioaga Toamua. Ia, o le aiga, ia, o le tala tonu lena. O lea e alaala i totonu o eleele tau Toamua, a o fanua lea e alaala ai, o fanua foi nei faatau. Ia, ia. Mea saoloto. Ia, e fai le pa, vaega uma o tatou, a fai loa lou fanua umia saoloto ua faatau, ia ua toso ai lau pa. Ua e ola foi i le olaga foi lea faapapalagi e sa se isi na soona tu atu i totonu o le eleele. Ia, ia. Ua faapena uiga foi o mea nei o fanua umia saoloto. Aua o tatou fanua Samoa, ia e leai ni tuaoi e feoai a faasoloatoa. Ia ae ua i ai foi tatou aiga i o la e alaala i fanua Samoa, ia ua toso foi e latou pa. Ia. Ae o le tala lena i si aiga lea, ia o latou e faatau le fanua i i, a o fanua la, o fanua faatau mai i nai fanua o telefoni. I le vaega lea pito i uta o le afioaga o Toamua lea i le fanua o si aiga, ma o lea foi ma isi aiga la e faatau ai latou fanua. A o lea la ua tu i ai le tootoo o la ua fai i ai le finagalo, pule latou ma le latou eleele, aua o le mea lena e le oo i ai le malosi o le pule mamalu a alii ma faipule. A o le faafaileleina ma le faatinoina o solitulafono tau fualaau ma pauta faasaina i totonu o eleele o lea i totonu uma o le afioaga, Ia. E le talafeagai. Ia ma ou te iloa foi e te ioe i ai Tiatia i le tulaga lea. Moni, o le tasi lea vaega taua o lo o i ai ia le pule a alii ma faipule a so o se afioaga. Ia, e taua foi lea ina ia malupuipui ai foi totonu o le lotoifale le atoa o le afioaga. Ia, aemaise foi ia tupulaga lalovaoa ina ia mafai ona fesoasoani i le latou foi tuputupuae, ia ma le faatinoina o latou foi galuega i totonu o nuu pei ona i ai. Manino lelei foi lea vaega ma le faafofoga mai le tatou atunuu. Le isi vaega taua lau Afioga Galumalemana, o le tali ma le fofo o faamai le pipisi o lo o tatou tagata. E mafai ona faalautele la lea vaega mo le faafofoga o le tatou atunuu. Masalo o le o le o le o le o le vaega lea o le aumai le finagalo o le Taitai o le Malo i le Tamaitai Palemia. Ona o le tulaga faatupulaia o tatou gasegase ia e avatu i fafo. A o lea la ua tatou oo nei i le tulaga ua oo lava i tupulaga talavou, ua matua ogaoga ma tuga gasegase le pipisi la e aafia ai. Ia ma ua, ma ua tatau ona ave e fai togafiti i fafo. O lea la e aliali mai i i, o le tali lava ma le fofo o faamai le pipisi o tatou. E galulue faatasi. Aua o mai nei le pipisi pei o le suka, toto maualuga, e mafua mai suiga o le soifuaga lea ua tatou ola ai. Ia aemaise o le tele o mau taumafa eseese lea ua tatou faaaoga i lenei vaitau. Ua faigofie lava ia lenei aso aua ua maua seleni e tagata. O le a le taugata o le fasi mamoe ma taumafa faapena, ia la ua gafatia ona faatau. Aua a tatou tilotilo foi la i le sii o tau o taumafa, ia, ia au lava ia Tiatia, ou te fiafia i le sii i luga o le tau o le taumafa lea tuu aisa. Ia. Aua foi la e mafai ona faatonutonu ai ia le ia lau faatauina o le taumafa lea. Aua o le mafuaaga lea lea ua sii ai tau o taumafa nei, tele ai le gao. Ona o le tulaga foi lea i le tau faaitiitia o faamai le pipisi. Ia ae po o le a le sii o le tau o taumafa nei e tele ai le gao, a o lau vaavaai i totonu o faleoloa pe a te alu e te faatau, e le solomuli le tatou atunuu i le faatauga o le poi masima nei i le Aso Sa o Tina lea ua uma atu. Ia, ia. E le solomuli tagata. Pe fai atu lava e fia le tau o le poi masima i le kilo, e le mafai e le faatafa. Ia o lo tatou aua o le saolotoga lea o tatou tatou te filifili ai po o a taumafa tatou te faaaogaina. Taumalololo. A o le saolotoga lea tatou te filifili ai, e tatau foi ona i ai ma le mafaufau lelei e tilotilo ai ma silasila, ia po o le a le taumafa e tatau ona faaaoga. Ia. O la e tele tatou i'a, aua e taugata foi i'a latou i le maketi. Ia, a o le taumafa sili lena, o le i'a. Ia, a ua faalavelave foi, ua tau le gafatia e isi ona faatau le fasi'a foi lea fai ai le oka o le Aso Sa. Aua o le tau lea ua i ai le fasi'a alii Tietia, ua 70, 60, 50. A. A o a o fasi'a nei sa maua i le 25, 30 tālā. A. A o le tulaga lena i le felelei foi o tau o taumafa i le aano ia i lenei taimi. Ae pei o le agaga lena o le tali o le o fa, o le fofo i faamai le pipisi, o tatou, a o tatou e fai le filifiliga po o le a le taumafa tatou te aai ai. A. Moni. Ia, e pei lava faapena e talanoa atu, ona o le saolotoga lea e filifili ai le tagata ia i le taumafa e faatau ma ave e faaaoga. Ia, e tatau foi ona filifili ma le poto. Ia, Aua o lea ua tatou iloa, o tele o faamai le pipisi nei, e mafua mai suiga o le olaga ma taumafa. O suiga la o le olaga ua tatou iloa ua mafua ai, ia ua tatou toatele tagata e le o toe savavali, savavali i se mamao foi sa masani savavali ai o tatou tuaava ma matua folauga. A, ua foi ua toeitiiti lava tofu le aiga ma le taavale. Ia, ia. Ia, o le oloa lele masalo pe na o se 15, 10 minute te savali ai ua e oso lava i le taavale te alu e te faatau e toe sau. Aua o lea ou te manatua la aso a tatou laiti Tietia, ia o savavali a, a. Savali a. A maua la lau 20 sene, ia e te alu ai i le pasi, a, ua e laki. Ia. Ia, savali a le mea sa fai, po o fea lava le mamao savavali a. Ia sa lelei ai foi le tatou soifua maloloina aua la e faagaoioi lava le tino i taimi uma o le savali. Ia pei e se mea fua le savali i na aso i le mamao, a, ua ua masani ai. Ioe. Ia, ua tatou maua loa tupe ma siitia foi le tamaoaiga, ia, ua tatou o i taavale. Ia, ua faapena foi ona sui ai ma le soifuaga ma tele ma'i e aafia ai tatou. Manaia, lelei, faafetai ua manino ia nai vaega mo le faafofoga o le tatou atunuu, autalatala foi ia le taua o nai mataupu ia, ia, mo le faafofoga o le tatou atunuu i lenei taeao. Lelei, o a ni taulutala na mafai ona faalautele mai i le tatou, mo tatou tala i le tali itula e 8 lau Afioga Galumalemana? O lea ua faamautu mai le konekarate o le a pulea le galuega o le fausia o le tatou maketi fou i Savalalo, o le tatou galuega lea o lea ua faatupe mai e Niu Sila, ia fesoasoani foi i ai le tatou Malo i le fausia o le maketi fou lea. E toa-19 ia alo foi ma fanau a le atunuu o lea ua manuia i avanoa sikolasipi ofo mai i se tasi o faalapotopotoga i totonu o Iapani. Ua faaauau ona faasoa atu tupe foi o le tatou poloketi $1 miliona lea na saini i le aso ananafi. Ia nisi foi o itumalo ua faapena ona faamalieina le komiti o le poloketi nei i a latou lipoti, e le gata i lipoti i le faaaogaina o tupe, ia a o lipoti foi a le au suetusi. Ua faatolu ona siamupini i le lalolagi i le siva aila o afi se tasi foi o tama fanau a le tatou atunuu ina ua maea mai ia le tauvaga lenei sa faia i Hawaii. O lo o finau pea le tatou au lakapi fitu o le Manu Samoa ina ia maua sona avanoa e ofi atu ai e tau senior i taaloga a le Olympeka i le tausaga fou. Ia o lea e loma le le vae faaiu o le taamilosaga taitoafitu i le faaiuga o lenei vaiaso i Lonitona Tiatia. Ia atonu o lea e toe taumafai ai le tatou au foi aua se avanoa mo le Olympeka. Ia pei o nai tala na, tala na o lenei aso. Malo faafetai, faafetai tele lava lau Afioga Galumalemana i nisi o tatou tala lea ua mafai ona tuuina mai mo le faamanino foi o le faafofoga a le tatou atunuu. Ia, aemaise foi tatou tala o le a mafai ona faalautele mai pe a tala i itula e 8 i le taeao nei. Malo foi le tautua mo le tatou atunuu, tatou toe feiloai foi. Manuia tele ia tiute ma galuega o lenei foi aso ma lenei vaiaso. Ia, faapena foi lau Susuga Tiatia, aemaise o le tatou atunuu, manuia foi fuafuaga ma galuega o lenei vaiaso. Malo faafetai. Ia, soifua ia ma ia manuia lenei aso. Lelei le tautua a le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi Autagavai e pei ona e faafofoga i ai lenei taeao fou.